Cyfle 4. Porth y Cwtsh, rôl marchnata. Rydym yn chwilio am weithwyr creadigol llawrydd i weithio gyda cynnyrchiadau leeway, Mentoriaeth Rhondda Cynon Taf ac Age Cymru. Y cyflog fydd 2,500 am 14 dydd. Y gyllideb sydd ar gael yw 2,000. Mae'r prosiect wedi ei leoli yn Porth yn y Rhondda, ond gall y swydd olygu gweithio o gartref. Cyfnod y gwaith yw Mawrth i Mehefin 2021, a dyddiad cau ar gyfer y ceisiadau yw'r 1 o Fawrth. Rydym yn chwilio am berson creadigol llawn ysbrydoliaeth ym maes marchnata a allai helpu i gynllunio dull neu strategaeth marchnata ffres fyddai'n gweithio i drigolion y Porth y Rhondda. Os ydych chi'n hoffi straeon am bobl ac yn awyddus i gynllunio strategaeth sy'n deillio'r egni dilys sy'n triadru o'r Porth, yna byddem ni wrth ein boddau yn clywed oddi wrthoch chi. I fod yn gwbl onest, dydyn ni ddim yn gwybod beth yn union ddylai'r rôl yma fod eto. Cyffroes ond yw e. Fyddwn ni ddim yn gwybod nes bydd y cymunedau rydyn ni'n gweithio gyda yn dweud wrthyn ni. Felly, sut mae'n mynd ati i gynllunio strategaeth farchnata sy'n crisialu persbectif y gymuned hon eu hartistiaid a'i thirlun? Byddwn yn casglu grwpiau ffocws i weithio ochr yn ochr a gweithwyr creadigol ac ymarferwyr profiadol. Rydym wedi nodi rai cwestiynau sylfaenol. Cwestiynau allweddol sylfaenol ar gyfer pob grŵp ffocws. Sylwyr, mae'r cwestiynau hyn wedi cael eu ysbrydoli gan prosiect fori Radio Beca. Beth sydd angen arnoch ar hyn o bryd? Pa fath o le oedd cymuned y Porth cyn hyn? Beth yw'r peth gweitha allai digwydd yma? Beth yw'r peth gorau allai digwydd yma? Mae beth sy'n digwydd nesaf yn dibynnu ar y pobl sy'n ymwneud â'r gwaith. Gwyddom ein bod yn awyddus i'r strategaeth farchnata hon gorlanu popeth mae'n cymuned yn sefyll drosto, nid yn ei erbyn. Popeth rydym yn arbenigwyr ynddo, nid pethau lle rydym yn methu. Rydym yn awyddus iddi fanteisio ar ein darganfyddiadau, nid ar yr hyn rydym wedi ei adael allan, a gweithio tuag at adeiladu'r Porth, lleoliad sy'n anwyl i ni. Rydym yn awyddus i ddatblygu egni sy'n adlewyrchu natur groestoriadol ein cymuned, gan adlewyrchu'r genhedlaeth hŷn sydd wedi byw yma ers blynyddoedd, yn ogystal â'r cenedlaethau iau a ddaw maes o law yn warcheidwaid arni. Gan fod yna ffocws cryf yn y prosiect hwn o gryfhau'r cyfleoedd i ddefnyddio'r iaith Gymraeg o fewn ein cymuned, mae'r gallu siarad Cymraeg yn hanfodol ar gyfer y rôl hon. Rydym yn amrywiaeth hyderus ac yn annog ceisiadau oddi wrth unigolion sy'n teimlo bod eu cefndir a neu eu hunaniaeth yn cael ei tangynrychioli. Sut i gyflwyno cais? Anfonwch eich ymateb cychwynnol chi'r prosiect. Nid ydym yn chwilio am atebion ar hyn o bryd, ond mae gennym ddiddordeb mewn ymatebion a allai herio'r dull arferol o wneud pethau. Gallai hyn fod yn ffurf fideo, neges llais, cyfres o doodles neu e-bost. Anfonwch rhywfaint o wybodaeth amdanoch chi ac am eich gwaith. Dolen i'ch gwefan, dolen i'ch portffolio, fideo, unrhyw beth. Gadewch i ni wybod os oes gennych unrhyw angenion o ran mynediad a byddwn yn sicrhau y caiff y rhain eu cyflenwi. Dwedwch wrthom o ble rydych chi'n dod neu ble rydych chi'n byw. Rydym yn edrych yn ddiffiant ar ddulliau o gryfhau cyfleoedd i weithwyr llawrydd o fewn OCT, ond yn annog unrhyw un o fewn pellter teithio resymol i gyflwyno cais. Dylech anfon datganiadau o ddiddordeb i leewayprods@gmail.com. Gellir anfon fideos neu ffeiliau mwy o ran maint i'r un cyfeiriad e-bost, ond defnyddio WeTransfer neu ddolen Dropbox. Dyna leewayprods@gmail.com.